yitesiye uğraş verir. Ancak şükürsüzlük ederek, nankörlük ederek evvela Allah'a karşı itibarını kaybeder. Rabbimizin merhameti gazabından büyük olduğu için her şeye rağmen ayakta kalırız. Ancak bir devletin itibarının gitmesi kadar tehlikeli bir ahval yoktur evlat. Peki bir devletin itibarı nasıl gider? Devleti devlet yapan halkının ahlakı bozulur ise itibar da yok olmaya başlamış demektir. Peki ahlakın bozulduğunu nereden anlarız? Alimler izzetini yitirmiş ise, tartıda adaletsizlik var ise, aile çökmüş, anaya babaya hürmet bitmiş ise, eşler arasında sevgi kalmamış, boşanmalar artıyor ise, bilgiye talip yok ise, akıl unutulmuş ise, inananlar inandığı gibi yaşamıyor ise, devletin itibarı sarsılıyor demektir. Böyle bir durumda halkın lideri ne yapmalı? Liderler toplumun aynası gibidir. Halk kendini ondan görür. Evvela lider kendisi ahlak olmalı. Herkes onu rehber bellemeli. Onun gibi yaşamalı. Onun gibi olmak için gayret sarf etmeli. Rahmet Peygamberimiz taş kalpli insanlardan bir merhamet abidesi çıkardı. Çölden insanlığın derdine derman olacak rahmet suyu çıkardı. Şimdi yeni bir vazife var. Yeni oyunları tarumar etmek için yola çıkacak.